Ciao, Gabri. Ma oggi voi iniziate il salto cross? Sì! Grande King!